apha eHarare not good. Kukho umfana pha oyi-foreigner othatha intombi yangapha kolady friend wayinqunqa yazidisi wathi akugqiba wayifaka kooplastiki wayifaka kwi-deep freeze wawugqiba i-deep freeze wabeka isuitcase ngapha esikwakhe ngamende kaThixo wamnqunqa. Ngamanye amaxesha mamusiyeni sikhe singxama apha sithi abantu aba-abusa abafazi ngamadoda, kanti nabafazi bayabambisa intambo xa ku-abuse omnye umfazi. Amende kaThixo, uvuma njani? In fact, ucebisa njani uSara uba tata lindlela ikhobokazi? Ya, Ucebisa njani? Nakumbuzo. Ucebisa njani? Udinga nje into Nakumbuzo. mfana mbelebele xa kusenzeka ezi zinto amadoda nabafazi umntu nomntu akangena eqhuphuleni noThixo athi madoda asenzeni kakuhle ingathi ngesikhwetshela umfundisi uzonixela ku-2024 uthi kunitshona umqolo vele tshona umqolo vele Linyakile mbelebele i-ambulance imoto mahlobo ayilayishi bantu abaphilileyo, ilayisha isigulane. And umahluko wayo phakathi kwezinye imoto, i-ambulance is a marked vehicle. Amende kaThixo imakishiwe, and i-ambulance inesayirina eraise awareness. Ekugqibeleni i-ambulance ine-red lamp. Ndiniyekile Rhamente yase-Helderberg. I-ambulance ine-red lamp usikhalaze. Ndizowuthi molo Rhamente kaThixo ukhalapha umntakwethu uthi nobhala i-ambulance umntu oyiqhubayo waxelela into yoba noba uyolayisha makayikhalise, noba uyodropha makayikhalise. Kodwa into endiyithanda mfo kaGqomfa nge-ambulance ayikhali ime ndaweni enye, ikhali Rhamente kaThixo hambani nibheke ku-2024 ningakhali nimecaleni kwendlela, nikhale nihamba ngoba uThixo unilindile ngaphesheya nezito zenu. Kodwa ndifuna uniqinisekisa kukhona into uThixo akubekele yona esitorini. Kaphinde ke verse sodala Wosiphatha inkonyana yohlanga ayakhala ime ndaweni enye, yathi qubuthe ekhathini yaseGetsemane yathi bawo uba bekunokwenzeka mayidlule kumlengile, makungabi ngokuthanda kwam, makube ngokwakho ukuthanda. Yacombuluka inamba yangena kwisitrato saseValladolorosa yakhala ihamba. Rhamente kaThixo yakhala ihamba yayifika phezu kwentaba yabhonga yathi Thixo wam undishiya njani? Ndizowuthi kuwe kukho umahluko phakathi kokushiywa nokulala.
There is a difference between ushiywa nolahla. Okay. Ungaboba nekhala kakhulu xa ushiywa. Ngoba xa ushiywa lo muntu ukushiyayo uzaphinda abuye. Ningivile ne? Into enzima wena ulahla ngokulahlwa le nto yoba umntu azibhaqe sisilinda outcasted, marginalized for the reasons that you do not even know. Kamende kaThixo nikhala gqithi nina nililena ukushiywa ngabantu. I wonder how much more xa unolahlwa nguThixo andikufuni nalapho wawunyathele khona. Sebenzela noba amagama wenu abhalwe ezincwadini zobomi ingabi nakwaliwa kukuya ekhaya. Sanudlala uYesu